Biyag ti tao. Manang Leslie, Oh, apay Jenny, ading ko. Ala, sumrak ka man pay. agyaman manang. Nagapa kami manan iti asawak. Anya, kat kinabil na ka? Saan matkit di, nga magkakasakit manan asarita timbagbaga na kanya. Anya man tinagapaan yun, aya. Dumawdawat ak iti maigatang iti bagas. Inungtan nakit din. Diyala ka nagdawdawat ti amok nga ramidan. Isu nga gabrodak man langan. Anya, Tulungan nak man na makabroad manang. Si kalangan ti amok kapag patulungan. Tas si kati adda trabaho na. ngambabasit pa'y dagiti anak mo, Jenny. Sana balin Basta kayat ko ti agabroad. Pag-abroadam ko ma. Uray ije Hong Kong. Disidido kan iti day tapangadeng mo. Uwan manang. Iso tulungan nak ko ma. O sige, asikaswam nga roden ti papeles mo nga agabroad, Jenny. Ay, jak la masangot agaw a Virginia eh. Adama niya balayan. Isun ati pangibatsyam kadagiti ubeng tadyak masangaw. Sige nga rod nanang. At damo trabaho ka ngamin, Jenny. Diyak maasikaso dagiti anak ta. Sige. Ninanang ko laangan ti pangibatsyak kadagiti anak ta mani. Malalala. Naimbag ka ni nanang mo, tanaanos nga agasikaso iti ubing. Wan. Jenny, bakit? Pasensya ka niti panagsasawak na maminsan, ha? Bunga la siguro ti pan nakabambanog ko day, jay. Pakawanan nak, bakit? Ala, lipatan mo day, Chay. Basta di mo liwayan asarungkaran dagiti anak ta Uwan, inal daw to apasyarak ina. Ay, pasensya ka mo't kanyak, Jenny. Pangaasim Tano adaman di mo nagustuhan, anay pakpakitakan ka. Di mo kuman balunan ni abroad. Awan kanyak tagi jay nanang. Kahit kaano nga ron ti flight mo nga ay. Into nagtapusan, nanang. Ala, da kamin kinimanang mo, timang itulod kan ka ije airport. Agyaman nak, nanang. Ay, awan pa'y kooperasyon mo't dagita na ka ikamangam, Jenny. Uray mangitulod la kumaken ka ije airport, di da pa'y mo't maaramid. Ay, maulaw da ka nung amin agbiyahe. Ay na, saan apambarday ta? Talaga kit di nga awan patag mo kadakwada. Ultimo asawam, di na ka pa'y maitulod. Ala. Bye-bye antayaw. Di tayon ikaskaso ita. Apay, awan trabaho ita, anak ko. Naladaw ka mo ta nagreeng. Jack sumrek. Nasakit ti bagbagik. Kasapulak sa tina nanang. Ay, kauna. Di mo pilitan no talaga amaday. Tamang ano kumaro ti rekrek na aginanaka pa yung around. Ay na, wala nang. Ang ginanang iti uray makadomingo. Adto yan dagiti uniformem iti trabaho. Linabaakan kinupin ko pa yan. Idulin nyo dagitan. Tadyak usarelan. Na, apay, saan kayon nga agunipormay? Saan ako na sumrek? Anya, ni, kunak man magbakasyon ka lang. Masaduta ko nanang. Agtagibalayak lang Umayak man, ipag. Oh, bayaw man eh. Ay, sumra ka. Agyaman na ka. Ayan lang iti ubeng, ipag. Adada ije silid. Mabiit laang tayabak ina bayaw. Uwan man, tayawid ko idan, ipag. Ha? Awan trabaho kon. Isong agaw awirak langan. Awirak dagitan nak me. Ipamaysak ti mga sikasaw kadagitan nak me itikabsat mo, ipag. Anya? Bagaam di asawa manay, adakan ka dagiti anak yaw. Iso asikalaang kuma, ti pangipawitan na iti sweldo na. Uwan, amo na day tananang. Saan na masapol nga ibaga? Ay kapalagi pamlaang Tamangan no kanayunan mo dagiti na kay kamagam tagdawat iti kwarta kung kuana. Ay, sana. Di da mabalin nga ramidan day ta.
Tadakdakkel ti karbangak, tasyak ti asawa na. Ken, ada iti pudir ko dagiti anak me. Iso asyak lang ti pangipawitan na iti sweldo na. Umayak man, abalayan. Ay, no kwarta ti kasapulan niyaw, awan, abalayan. Naibusan timpaw it ni Jenay, tinaigatang iti kasapulan dagiti ubeng. Ha? Ay ni, saan akwarta ti kasapulak, abalayan? Umay ko kumailiwan dagiti ubay. Ay, jakmut amo dayandan. Andadan sa ijay likod ti balay. Ay, pakikita man laydan na balayan. Ha? Ay, sige nga raw, abalayan. Abalayan. Apay nga'y akas lamabaybayan mo't dagiti apo ko ta. Nagdudungrid da, kan nagkukutong damatan. Ay na, nakusim da ngamin, abalayan. Jakmut mapilit ida amangan tanatamnay siguro ti panagramanda. Awan vitamins da, aya abalayan. Ay ada, kumplito da iti vitamina. Apay nga raw, nagkukutong da. Nakusim da nga road. Ayan ti amada nga'y. Kunak man no iso ti mangbambantay kadagiti ubeng. Ay na, makalawas na sana nagawawi na pala yan. Jak amol, tinapnapanan na. Sana matatao dito'y balay, manipod nagikat iti trabaho na. Anya, ikuyog ko pa ilang arod dagiti apo ko ijay balay, abalayan. Tada kami pa ila ti mga sikaso kadakwada. Ay, mga rod abalayan tanay makumi-kumak. Kanawan metlat manumnumarak iti sweldo ni Jane ija abroad. Tadya anak ko mo ti pangipaw-pawitan na. Iso ayawid mo nga rodan nagiti apo ko ta. Hello, Jenny. Inalan ni nanang dagiti anak mo ijay balay da katugangam. Tamabaybay ang damot ijay. Kanayon nga awan ni bayaw ijay balayo. Ken nagkutong dagiti ubing. Madlaw asa anda amatartari pato ana imbag. Anya? Sige manang. Pakianos nyo lang nga rodan nga si kasuan dagiti anak ko. Wan ading ko. Basta agan anad ka dita, ha? Inakman pa'y gumatang iti gatas dagiti apo kaw. Iti... Di ka pa agawin, please. Talaga mo ta saan? Aguray ka. Ni ni amanugang ko day tsaya. Kat adda ka kibin na a babae. Kastagayam tararamidan ta asawak dita Awagam to jay asawam takasaritam anak kaw. Ibagam nga isardeng nanti kasjay nga aramidan na. Saan na nanang? Ah, saanan tay? Jacket kasaritan day jataw. Awan lang nga rod trabaho nan, agbabae pa'y laeng. Awan kit dit babay na Ngam, no kabailan nang aramidan, kabailakmat. Ha? Anyat kayat mo asawan, anak kaw. Ay kwa. Awan nanang. O sige, baliwan tayo tuntag sarita. Bye. Imawag ka din ni Jenny, Leslie. Saan pa'y nga rod, nanang? Na, apay nga ay. Saan pa yun ang nagpawpaw iti kwarta? Manipod na amuan na ti kaadat babae ti asawa na. Saan beton ngay mawawag? Un nga rod, nanang. Diyak ngamin makontak ti cellphone na. Ngampadasek manen akontakan, nanang. Hello, manang? Agyaman akta na kontak kamit laangan, Jenny. Kumusta kan? Apay adi kamit agpariknan. Kwa. Busy ak ngamin, manang. Kano kang agawid? Di ka kadipay agbakasyon? Saanan? Awan ganas kung agbakasyon. Takas jay mo tinarami di awanan bain nga sawak. Kat, dagiti anak mo ngay. Di mo ka di kailiw ida. Agawid ak tulat ta, manang. Ken agpaw ika kumamot iti para kadagiti ubing ading ko. Awan nga rod kwarta ak, manang. Anya, pangip-ipanam ngay iti masusweldom dita. Ado ti paggastusak dito eh.
Pakianos yu pa'y lagastusan Sana bale, adamo trabaho manang. Kanawan mo't sa bale a paggastusam. Iso nga anusam pa'y laang dagiti anak ko. O sige tani, simang putin ti amok. Bye! O, ati nanang, nagsweldo akon. Ingkay tumakityandan, kan igatangan nyo iti masapsapol dagiti kakaanakak. Agyaman na, Kleslay. Ay naimbaglakit din, tada ka at tumultulong ka dagiti kaanak ka manakaw. Kasano lang atan no awan ka. Nasingpet ti boss ko iti kumpanya a pagpapaayak nanang. Naitaluak iti posisyon iti opisina. Iso ang imato ti sweldo. Ay nagsaya at nanakaw. Iso ang naasidag ti bendisyon kan ka. Tama nagtulong kan nasingpet ka nga main anak ko. Hello, Jenny. Italaang manan nga mawag ka. Naimbag man, nakalagip ka, ading ko. Manang, nalpasan ti kontrata. Iso nga agawid akon. O, di agawid kan. Nga mapeng agsangsangit ka. Sanda ka pagawidan dagiti pada ka Pilipino dito Nakautang ak ngamin kadakwada manang. Agpagpakasiyak. Pawitan bag man iti pagbayad ko iti utang ko dito Anya? Apay, mano ti utang mo din ha? No kasta, lalaki tinangip-ipanam iti sweldom ijay abroad, Jenny. Uwan, nanang. Pakawanandak ko Tawak lang mo ta makaramid iti saan may parbeng. Ay, Jenny, aguray ka. Limok magkakadilaan, wanuan niya. Masikugak, nanang. Agupatan abulan to'y sikog ko. Anya? Pagkawanandak ko nailaw anak ija abroad. Inalilaw nagmat ngamin tinakirelasyon na kijay. Anyan. Nagbasol lang arudan di asawam. Nagbasol ka mat. Di ka lang nagpampanunot mat nanak ko. Pagkawanandak ko mananang. Pagbababawyag tinaramid ko. Abalayan, nasaysaya at siguro nuurnusen tayon tinagbabaetan dagiti anak tayo. Ay, no siya klamay sa uray sa anan. Tanakikabit mo dyan akyaw. Nagpasikugpay. Ha, Imbag no kaya pa'y anak ko ni Jenny, abalayan. nagsinadan iti nakirelasyonan na ijay abroad, abalayan. Kan may sa agpadada nagbasol. Tauray mo't ni mani nga anak mo, kat nagbabae. Isupay ti mo na nagaramid iti may kaniwas. Sana bali at lalaki dyan anak ko. Hanggang dyan anak mo nga ay babae. Awan mo't nagdumaan na no babae kan lalaki. Tagpadadamot lata nagbasol, abalayan. Ay, ladingita kabalayan nga saan ko na maawat ang manugang ni Jenny. Tagdamot tan anak na iti sabali a lalaki. Manang, noy kanak pa iti may sagundaway. Agabrodak manan. Tulungan nak ko Ay, pag business mo lang ang ti kwartang aramatem nga agaprod. Saan ko alin niya tag business, manang? Amangan numaulit tinapasamak, Jenny. Iso asaanan. Dito'y kalatan. Taasi kaswam dagiti anak mo. Siyak ti makamo kada kayo. Tulungan kayo. Narigat mo't no nakasanggir kami latan kan kamanang. Kayat ko ngamin nga isaganaan itinapinta sa masakbayan dagiti anak ko. Ikarik, saan ko nga ulitin tinaramid ko? Agsingsing putakon, manang. Panunutak pa'y anaimbag.
Nurumbang apalubusan ka nga umadayumanan, wenno saanan. Agan-anad ka iti pagilyan apapanam ading ko. Wen manang. Da kayo lako man ti makaamumanan kadagiti anak ko Kat agyaman nak ta pinalubusan nak nga umadayumanan. Wen, basta di mon ulitan ti inaramid mo, ha? Panunutam dagiti imbagbagakan kan. Wen manang. Tungpalag amin akarikan ka. Anya, agabrod ka ko naman Una nang. Nagpatulong ako ni San Gerald. Kat imanugot mat. Iso amin taggastos para iti panag-abroad ko. Ay, kasta ay ka nasaya at ngarod Tapnusan laday tagbalbalyo daw kan agbababae tar aramidam. Grocery ak mampay sa akto agawid. Tapno makaina na agmatan. Jenny? Mani? Aping adda ka dito Dito'y apagilyan ti pagtrab-trabahwak. Anya? No kasta? May sa apagilyan tayan ta? Una yan napan nakairan ranana? Uwan nga rod. Day off ko ita. Ure siyak, rest day mat ita. Iso nga imayak na grocery ti masapsapul ko. O sige, orayan ka. Inta pa'y mangan. Sa tanto agawid na madamdama. Pakawanan na ko ma, Jenny, Nakabaso lang iti kalabaskan ka. Ang nabayagan asinin na di babaik. Pakawanan nakmat mani. Nakabasulak matkan ka. Ngamin, nagsapulak iti sabali a lalaki. Apaman anadamag ko tinaramid mo. Napakawan ka, Jenny. Agyaman nak. Napakawan ka matan mani. Jenny, ornusan ta nga rodan ti bagbagita. Para kadagiti anak ta. Adan anak ko iti sabali a lalaki. Maawat nakpailaan. Wen, apay kit dinasan. Ay-ayatan ka pailang aging gaita. Ay ayatan ka mat mani. Ay na, maragsakan kami para kada kayo, anak ko. Naurnos yumitlaangan ti bagbagiyaw. Nanang, ay na, sapay lako matag na nayo ng tikinaragsakyaw. Si kamanay, di kan agbababae Wen, nanang. Kat si kamot, Jenny, di kan aglalalaki, Uwan, nanang. Nasaya at maitamay may sa pagilyan ti ayan niyo. Agbinantay kayaw, ijay abroad. Wen, nanang. Ikarimi day ta. Uwan, nang. Kat diyo ko mga rudbaybay andag iti anak mi Anusan nyo ida atari patuan. Wen, anak ko, agtinulong kami kada abalayan. Saan ka day abalayan, Mileng? Ay kauwan Day talagayam. Apokok dagitan nay. Baybay akit idan. Biyag di tao. Naimbag nga oras mo, Mila. Ni, nagsapakan nga imanlato dito balay, Fred? Wen, tapno maisapak nga yagdag itoy. Ni, sidat karayan mo daytan nakaplanggana nga imot mo. Wen, Mila, nakamulak iya karayan. Ala, abing nga inyag mo dito ngay. Imbes sa sidaan nyo balay yo. Madan iya balay iti kastoy. Ala, pastraken na kon. Tapno mailoto kon da itoy. Tapno da sangputan da tatang mo asidaan da. Ala, nakababain kan. Sige, sumrak ka nga rodan. Agyaman hak, Mila. Ina, nag-imasan ti sidatayaw. Prisko asidat karayan ko naman. Ina. Di ka una, ilakay. Papal ka man na papalan.
Madamdama masiitan ka. Nga bakit, Mike? Siyak man tinakita lang. Mangan ka lakad eh. Fred, bro. Di kag babay na. Mangan ka lang. Total, si kamot tinang isang puti si datayaw. Kan si kapay gaya man tinagluto bro. Wen tata, para kada kayo dayta anak kamalak. Man-manaw ti kasking kaabaraw. No siyak ni Mila, si kati aklunag. Tananakim kaabaraw. Ananwam ti gwapaw, no barumba daw. Wen nga rod sapay ko maata. Kaya tinak to'y anak yo, tata. Anyat makunam Mila. Wen, kunam nga minayin. Nagagat ni Fred. Gagat na amin, nagagait. Urag siksik kawil kantaw, no da kayo ti agasawa. Saan ka day, Fred, Barok? Ha? Wen tata. Kadagiti lima nga agar-aram kin ka. Asino nga iti pilya, Mila? Kuha tatang. Gwapo dagiti upat nga agdat-daton kin ka. Ni Fred la ti kaalasan. Asinaw ti kagagitan kadakwada. Sungbatam ti salsaludsoday anak kaw. Asino ti kagagitan da alima? Ni Fred saan ka day? Uwan tatang. Agasam day ta. Kadagiti lima nga agar-aram kin ka. Nila ang Fred ti nagagat nga umay tumultulong kadagiti trabaho dito'y balay. Umay aglutaw, mangisang pitpay iti sidain, umay agdalos iti paraangan, pasaray aginaw pa'y no kasi ang makipangan dito'y. Sano umay, dandan ni agmano kadagiti dua nga imak, lumabalin la kumapati sa kakit pagmanwan na, aramidin na. Narespeto ni Fred, no idilig kadagiti upat nga agar-aram kin ka. Gwapo da nga agpaysaw nga pasig damot nga Isu apilya man na imbag ti pagtinagam. Tapno di kanto agbabawi iti udi na. Tata, nangyigak iti bagasyo. Ha? Nay, apay ngay, katandapay mo't bagas mi barok. Reserbayo tata. Ay na, nakababain kin kan barok. Ken di magasak iti asukar ken kapiyo. Adtoy, adapay gatas anayon na. Ay na, agyamanak barok. Nagasat at talaga di anak may no si katipaki asawaan na. Nga main, malaksid anak kasingsingpit ka, naparabor ka pa'y. Saan ka naimaut? Di ka madanagan. Ipasiguradokin ka, nga aklunan na kan iti mabeet ni Mila. Ada kadimot lanamnamakin ka, Mila. Sige. Aklunan kan, Fred. Basta di ka agbalbaliw, ha? Agnanayon ko matiki na singput mo. Pixman, Mila. No kasano ti kinasingpit ko ita. Nakarkaron to pa'y no agasawatan. Sapay la ko, ma. Kahit kasano, dumanon kami ka din. Pagsasaritaan tayo ti kalay sata. O sige, makaamo ka. Naragsak ka kadimot lang, Mila. Uwan, tamo ka din naktupaldaangan. Sikat ipinili ka pakiasawaan. Gaputamok nga awan to ti pagbabawyak iti udin ha. Wan, ipasigurado kin ka. Di kanto paldaangan na pulos. No kasano ti kinadungok itakin ka. Nadungdungo aktupay. Bayat ti panagdin nata. Ay-ayatan ka, Mila. Ay-ayatan ka mat, Fred. Mila bakit? Siyak ditan. Inkaginanan. Siya akong ti aglaba. Ha? Ala,
Siyak ti rumbang nga aglaba ta siyak ti babae lakay. Siya kon kunak may. Ala, ingkay jayan. Agi na nakakit di. Siya kon ti aglaba. Mangantan lakay. Nakaluto akon. Sige bakit? Iniyaban na ko maitaya. Tasyak tinagluto. Ha? Si Kamat. Sika lang arudan tinaglaba. Sika pa ilata agluto. Anyalat ko ak dito'y balayan ngay. Kit ag senyorita ka bakit? Agtugaw ka. Ure ag cellphone ka iti agmalmalam. Mabalinlat ta. Tapno saan ka mabannog? Ay na, saan na ka na iruam magtugtugaw laeng. Kaya't ko ti adar aramidak. Basta jak kayat ngagbannog ka, wen? Ken syakton ti aginaw no madamdama. Numalpas ta amangan. Anya? Ken agawid kamot ay di balayo. Bakit? Ingkan tumot sa rongkaran dananang kentatang. Ken istorya am tumot kadakwadan anaragsak ka iti dinnak. Ibagam adi kapag tabtrabahoen. Tapno saan da agdandanag ken ka. Bakit? Ha? Katuan Talaga nga istorya ak to kadakwada. Tagpay sumot ngamin, adi mo kayat ngagtrabaho ak. Ken ura inal daw asarong karam ida. Bakit? Tapno maragsakan da. Ay na, uray maminsan la iti makalawas, mabalinan. Sige. Makaammo ka. Bakit? O anya, kumusta di asawa manakaw? Kumusta ti panagdinayaw? Mayat tatang, naragsakak ta nakasingsingpot ti asawak. Anya ngay. No kung nagtumod nga mingking ka nakaw. Perfect husband ni Fred. Mababay inakmot no dadumakan kwa na. Isumot amin tagtrabaho ni Jebalay. Isut aglaba, agdalos, agluto kan aginaw. Ha? Ay katulungan mo't anak ka. Ang mga noy bagada nga under disaya. Ipilit namot ngamin. Di na kayat ngagtrabaho ak. Kanayon na pekit di nga ibagbaga nga inaldaw ka no kumaasarong karan kayo. Ngam syaklat agmadmadi. Tanyalat mararamida kun ngay. Anyalat matrabahwak ijibalayan ngay no inaldaw arumwarak. Ay na, nag-aasat ka. Takas kin ni Fred tinagbalin nga asawa manak ka. Manmanahon ti kasken kwa na alalaki ita. Nakasing-sing part nga asawa. Nagkapam, ampang. Napanak na kilabada Fred. Nga oray sumip nga tayo. Adutin palabada kanyak. Tanagpas kanda ngamin. Adutin na All board! Napan ka nagpaaram isutem mo. Fred! Ala, sumrekan. Tarsem, ampang nga babae. Apay ay akas tati bagbagam kanyak. Apay nga igamam tasikat mo. Nasakit nga rod. Naktangan na naglaba. Nabanugak. Nga ta? Ang mga no sa bali mo tinakabannog Mila. Anya? Unay magtantikas na nga ibagbagam. Anya kumangay ti sa balya pa kabanugak. Manipod din ton bigat. Di kan mapan makilabada. Anya? Ngam, apay ngay. Makatulong akken ka. Babaan ti panaglablabak. Gundawayak ti kawan pelat anak ta Tulungan kang agtrabaho. Umdas ti swildok kas karpintero pagbiag ta. Isuasan ka na rumrumwar dito'y balay. Nawatam! Anya? Apay nga taakas jemot ti ugali ti asawak. Agim imon iti angin. Uray kumamot no da kinapudno dagiti pagpabasol na kanya. Anyat tantanawam di tatawa. Ha? Uro-urayam na kiti lalaki lumabas. Tagpacharming ka. Unay mo ti kasta pa nagsasaumon, Fred? Nagalas mo ti pagkat kita am kanya ka asawa mon? Talaga may. Kas kalabalasang agpapaaram dita. Pumanaw ka di tayan titawa. Kas kalagor-uray iti mangsirpatkin ka. Ha? Kinapay akong didigos ka. Kit malamay. Asino tindigosam? Jakamukan ka. Di mo ti bagbagam. Ay, wanggayam, awan bagas. Kanda duma pa masapsapol iti kusina. Mayam, tasyak ti makichinda intong bigat. Ni,
Apay, awan trabaho no bigat? Ada, nga maglanganak pa lain. Tapno makichindaak. Siya kun Ay, san? Amok to mo lang agpaaram ti kuwa mi ilay. Nay, nakapasyal ka mat, barok. Wan nanang. Tao may kayo ikan iti siday niyaw. Nakichindaak ngamin. Apay, sikat tinakitsinda. Saan ani Mila? Ay nanang. Diyak kayat ngagbannog di anak yaw. Ay na, nagkasat na talaga dya anak me. Kanayon ko nga ibagang umay na kayo sa rungkaran, nanang. Di namot kayat. Masadot ka nung umay dito eh. Anya, ay naglukon day dya babae. Ay, di mo unay ispoil doon, barok. Tamang ano, agruam. Saan mayt, nanang? Diyak ngamin kayat ngagbannog di anak yaw. Isu ajak pagtrab-trabaho eh. Limok magnaroday. Ta pakanag iti hosto. Mabsog iti hosto di anak yaw, nanang. Sige, nanang. Mapanakon. Sige, agyaman kami manan Awan ang yaman na, nanang. Sige. Alaag terik na dagiti katuganga. Tapno siyak ti patsyenda. Tauray anya ti aramidag kinimila. Awan problema. Amok ti pagkapuyan dagiti nakay kamanga. Basit la arigalaw. Maala ka. Terik nada. Inutom tag sida Tapno adda sida yung tanumalang nila. Kundi ka man kape kape. Ta nagnginat ti asukar kun kape. Pati gatas na ibusay. Wala, darasam ti mangan. Aginaw kan. Kalpasan na, balsigam yan natumba kayo di talikod ti balay. Tapag sungraw. Idulin kon di LPG ta nagastos unay. Agluto ta iti kayaw. Fred, agawid akman mo ti balay. Inakman iliwan dagiti dadakkel ko. Ay saan? Dito'y kalaang balay. Di suda ti umay dito'y no kaya da? Rumarak tayo na agtrabaho. Di ka rumrumar dito'y balay Agtalinaid ka lang nito'y. Tano di ka masangputan dito'y balay. Mangriribo ka. Saan lasi ka tiriribo ka? Agraman na kiti dadakkel mo. Tandaan am dayta, Mila. Nangagnak, Mila! One, Fred. Nay, si ka magayam tinaya banda Mariwil mga ramin dito'y balay da, Fred. Ay, uwin na nang. Amuda nga minti abilidad ko. Iso asyak te ay abandan no ka. Ay, Wan, kumusta ni Mila? Din sa mo makilablabadan. Di pa'y umay pumasyarmot ije balay. Ay na, jakman amo di anak yun, nanang. Takas jay namut tay. Simadot mut tin, nanang. Anya? Maturog lat kukuin na ni di balay. May bayak mo't latan ta asawak kit nga rod. Uno, amang ano aginaw mo tayo. Saan nanang? Kasano nga agsikog ka di na pa yan kaya ti makikaida kanyak. Kanayon na kabugkawan. Ung tanak. Pasaray siyak pala ti agluto no kasi yung aggapuak iti trabaho. Ay, naglokon. Ay, inaktuman iji balayaw Ay, takasaritak. saanin nanang? Di yung tanta kasi may. Okay lat tamit kanyak nga oray sa daw. Awan problema kanyak, nanang. Taay ayatag, di anak yaw. Mila, umaynak Manila baan? Kwa, Mang Diego. Alan Mila. Uray italaan. Awan mo't ngamin ti sabali amayabak nga umay aglaba ading ko. Tapasig mo't ama kumikom nagititat tao dito'y lugar tayo. Ay, kwa. Iyagilangan dagiti ipalabayo ditoy, Mang Diego. Tadyak mabalinti rumar dito'y balay. Apay ngamin aya ading ko. Ay, kwa. Anda ngamin aramidak dito'y balay. Sapay mapana ko nagisuro. Sika kumalatan ti mapan ije balay. Tadya akon masangot ti mangyig ditoy. Aduunay dagi jay. Iso na saysayat no ije balay ti paglabaam. Di ka agdanag. Tanayunak to titangdan mo. Sa balin to pay dagitay badbado nga itad kuken ka. Ikkan ka iti badbado. Taado ti agsangpet a package me. Ay, sige nga Rod. Kita aktulatan, Mang Diego. Urayag pa arumwar nila kay kung sa akrumwar.
Anay ko! Anya kamutan! Kaslak matlaubingan iti pampamay amamang babaw ti tiruno iti patong ko! Natangkin ti ulom. Kunak asaan ka rumrumwar dito balay. Ngamanya tinaramid mo. Ay na, trabaho ti rimwarak, Fred. Anya ka kadi? Sana ka na pa naglakwat sa? Apay nga rin narabyan ka ay. Ay na, unay kamutan. Garang ganjang kaki dia. Pag-aayat mo mo't ti mapanag marmarang mang nita. Tapno armunda ka. Aglablabos kan! Nukas tablang! Nasaysaya at nagsinatan! Pumanawak langan! No makapanaw ka. Padasam ti pumanaw. Tapilayan ka. Makamuditan. Gundawayak ti kawan ni Fred diti balay. Agawid aki di balay. Kadya ko nagsubsubli ditoy. Nauma ako niti kinaulpit ni Fred kanyak. Jakon makaanos pay. Mila nakaw! Ha? Mila! Lukatam da itoy! Ni tatang. Ay, agyaman agpatulong akan ni tatang ko. Mila! Mabit lang tatang! Umayan! Mila, mapantay di ospital. Ha? Apay? Asino ti na ospital? Ni Fred, natinag iti balaya pagtrab-trabahuan na. Nangato ka no tinakatnagan na. Anya? Fred, na-fracture ti tulang mo iti likod. Kat sigun iti doktor. Maapektaran ti aking babapas at ti bagim. Iso asaan ka kanun ang makapag na. Diyak kayat tagbalin na baldado, Mila. Diyak kayat. Fred, Kasano pa ita na makatrabaho ak. No kastoy mutinti ka sa saad ko. Nukasta. Pakitang tao laeng dagitim pakpakita na iti kalabays. uwan tatang. Plano ko man na panawan. Ngam apag iso na disgrasya. Ti awanan bain alalaki. Plastic. Pangkalob na lagayam itinaalas nga ramin na timpakpakita na kada kami. Ay, paiman. Ay na, lakay. Bye-bye amon. Anya ka kadi. Baldado lang arudan, tutupang pailaan. Maday, tinakam ko itinamwak. Bakit? Ala, bye-byean yung tatang. Diyak ko man ibagati nararamid nangam. Nasaysaya at mutlaang numaamuan nyo. Mila bakit? Danuman. Mawawak. Wan, mabitlaan. Anay ko, nagsakit tisikit ko. Oh, ato yan ti danom mo, Fred. Agyaman ak bakit? Mila bakit? Pakawanan nak ko ma. Gapo itikin na sa brak ko kin ka itik alabas. Pakawanan nak ko ma. Katsapay ko matadinak pampanawan. Anusan nak ko mga asikasuin. Mila. Ala, lipatan mo tinapalabas. Agpaimbag kakit di. Kat di kagdanag. Diyak tumaaramid timang panaw kan ka. Tamo ka kasapulam ti tulong ko. Di ka baybayan, Fred. Agyaman ak Mila. Ulitag-tagkid daw iti pamakawan. Nalabit. Dusak da ito yan. Gapo iti kinauyong kukin ka iti kalabas. Pakawanan na kuma. Biyag ti tao. Surprise! Apay anya ti okasyon. Apay nakadekorasyon diti unag ti balay. Ay,
Awan at talaga, Joan, iha. Talaga nakalipatan ni papam. Clara! Mabit lang! La kayo, Papa. Ha? Nalipatan yung anniversary yung ni Mama Ita. Apay, anyat pizza itaya. Ay, Juan. Ay, sus, nalipatak mo't ngagpayson. Ay, sige, taindak ay Juan ni Mama. Ay, Anyan da mamakan, Papa. Ay, aging nga itatadak kelakon. Agpinpin na sugnod da pailaan. Talaga lang nga, Papa. I-treat na kami kan ni Mama. Juan, agpaspasognod pa lang amin ni Mama. Iso, paset pa ila ti panangay ayok da ito kan Juan na. Anya? No kasta, di yu pa'y nayayo ni Mama, Papa? Saan pa ito na pakipot nga ron ni Mama. Agtal na kayo man. Pagkay-kaysaan dakmanin nga agama, ha? Okay lang, Mama. Urag pasugnod ka kanayon. Tapno kanayon matitreat ni Papa kadata. Kastakit di ta, mama. Gaputa ba takon? Awanan ti patagkukan ko na. Saan na ko napaghanano? Ta ultimo anniversary mi kat malipatan na. Ay na, nagbasit abanag ti pagpaspasugnudan ti inam, Joan. Ay man. Wen mat ngamin, Mama. Maawatam ko man ni Papa. Makumi-kumi ti trabaho na. Saan lang nga isuti makumikom? Uray siya. Ngamjak mat nalipatan. Ala, husto ka din. Pakawanan yun ni Papa. Sa nabali, pa beach ti papanantayaw. Idigos munton ti pasugnon mo bakit? Tapno yanon ti daluyon. Wen, Mama. Ipapas yun to ijay bye-bye ti sakit tinakam yo. Da kayo at talagang agama. Di na kunduton tami agman maniwa. Ay, ala ni Mama. Ay. Ay, trabaho manan. Agmay may saak manan dito yung balay. Simrek ngamin da mamakan pa iti opisina da. Madamdama lang. Mangrugi mo ti klase kiti online. Ay, awampay mat oras ti trabaho. Madamdama pa'y amang rugi ti klasik. Iso nga ag-FB ak mampay. Ni. Adda nag-friend request kanyak. Ubing mat alalaki da ito Kat nagtaar. Sino nga tada ito At kita akman ti timeline na. Ha? Nagtaara talaga kan kalidan nga ubing. No siya kag bidot. Sa nga pulo ti tawan da ito nga ubing. Inana siguro ti kadwa na dito i-confirm ko latan. Uray ta ubing mat. Amangan no kabagya kajak am-am mo. Hello, Pa? Joan, iha. Adda ka din ni Mamam dita balay. Wen, Papa, kasangsangpet na. Nakabisuot. Apay ka no, adi mo din nagasi sa opisina da. Nagpakadak nga minta da papanak. Marabyan na kagawin. Papanan nyo? Adadaraya ka kasar. Kadwak na giti kang trabaho. Okay nga ron, Papa. Sige ta ibagak to ni Mama. Nauma siguron ti amam kanyak. Bakit ak ngaminan? Ni, apay akas na tibagbagayo, Mama. Kasano? Di na kun ikoy-kuyog iti sa dinuman apapanan na. Ha? Iba'y nagsiguro akakuyugan tabakit akon. Ay, Mama, awawatin nyo lata ko man ni Papa. Saan na bale? Da kayo laang matipatpat ka na. Apay, napuutan nyo ka din ngayon sukat na kayo. Nagbabae ni Papa. Pulos mata saan? Wanangam dinak nga rodan ikoy-kuyog iti sa dinuman apagnana. Bakit ak ngaminan? Saan apang display ti rupak? Takuribat-batan. Sige, Joan, mangan kanton, ta saan ka makapangan. Unay lakit din ni Mama. No kaano abim makat.
Isumot ti panagimimon na. Ang gagangay siguro iti bumakatakas kan kwa na. Agbalinan nga arsagid. Isungaw awatak ti inak. Ay, nataermet ngamin ni Papa nga uray adan edad na. Clara, ada seminar nga tindaran mi Jesibo. Anya, nagadayon. Ewan nga rod. Kunak nga rod asaan nakamapan hanggang kapilitan mata. Ay, binulan lata na kasta. Binulan nga da seminar nga tatendaram. Talaga kasta bakit? Pasot ti trabaho da ita. Di makalawas manan ang maisina kakada kami. Ay ket wala. No awan la ko matitrabaho, sumurot ako mamat. Ay ket mayat kumano kadwa ka bakit? Agam di mo mat nga rod mabalin ti aglangan iti trabaho. Mabalin no kayat ko donato. Ha? Ngam pampanunutok ti biyahe. Nagadayo. Diyak ka ba ilan ti agbiyahe iti adayo? Wala. Jakmat kayat amabanog ka iti biyahe. Sana bale, makalawas lang mananti kaawan ko dito ibalay bakit? Di ka agar-aram ijaya. Ah, Ado tinapintas a babae. ay na, uray pa nga ta mapalikmutan ng iti milyones a babay. Sikan tulad ta, tinakaiturungan dagiti matak, bakit? Ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat donato. Amom no kasano ti panagayat ko kan ka. Diyak kayat ang maagaw da ka ti sabali kanya. Sikakit di mat. Lakaya kon. Asino kumamat ti mangagaw kanyak ngay. Awanen ti mailawan kanya, Clara. Si kalaang ti babae iti biyag ko. Nagkagatlakit din dito yung ubing nga agpost iti pictures da iti inana. Nakaisam na iti inana. Ne, nag-message mo't kayam kanyak. Hello po, Ate Joanne. Kaslam muna ka talaga dahito nga ubing replyak man. Mama, rabiin, maturog kayon. Urayag ti awag ni Papam, iha. Di matinton bigatan nga agawid. Wan, nga maikawa tawan awag na itangal daw. Ay na, Mama, adday ta kayo manan. Ay ison ti umawag. Hello, Donato. Kumusta kan? Apay nga ita ka lang nga umawag. Hello? Da kayo ka di ti asawa ni Donato? Wan, siyak nga rod, madam. Apay ka di. Manang, umay kayo kumadagos dito yung lugar mi. Tana-atake ni Donato. At da kami ita dito ospital. Anya, kumustan ti asawa? 50-50 tibiyag na manang. Anya lugar dita, madam. Ibagam to may kami adagos. Ayan ti asawa. Impanda ni Jemorge, manang. Anya, morgue. Apay nga day jay ti asawa. Mama, ni Papa. Natayan ni Donato, manang. Saan? Saan na mabain amatay ti asawa? Si bibiyag ti asawa. Si bibiyag ni Donato. Kasanong amin anakadanon ti asawak ditoy. Kat saan mo't adito'y alugar ti pakada na apapanan na. Kan asino ka iti biyag ti asawak. Si kababae, ha? Wah, gayam ko ni Donato. Mami, nyawitan ni Daddy di balay. Kasla familiar ti rupa dahito nga ubing kanya ka. Asino ti dakdaka matam adadim si kang ubing, ha? Ni Dadik Adonato, nana. Anya ti kayat asawan da ito'y. Pakawanan da. Manang. Kabit na kaday ti asawa, kasta kade! Uwan.
Awanan kay tiba. Mama, Auston, pangasiyo. Di ka nag-iskandala dito, eh. Apay anaaramin mo di kastoy kanya. Donato. Liniputan na itinaunday apanawan. Adyak man la na amamuan apulos. Sa ita, imbatin akon. Unay matan, Donato. Kaya't makita ni Daddy, Mami. Saan ang mabalin, anak ko? Madamdaman ton, Wen. Basta dito'y kayo lang silid ko. Mangyagak iti kanan nyo dito'y. Apay ngamin nga ilamlamang na kami dito, Manang Juan. Kwa? Ko anak, ado nga minti tao di tarwara. Awan ti space. Uwan anak ko. Iso adito itapay na ang silid ni Manang mo at Joan. Kanayon na ka nga istoryaan ni Daddy, Manang Juan. Iso nga amok amanang ka. Kan, iso ang nag-friend request sa akin ka ITFB. Kaya't ka maam-am mo. Alvin, Ang nagsaor ni Daddy. Tadi na imbaga adwagayam ti asawa na. di mo'n panunutan day taading ko. Tinapatag ita. Nagkitatan. Kat ada ako na manang mo. Kat ada kamatan nga ading ko. Ipatpatag kakapsat ko. Ipatpatag kamot, Manang Juan. Pakawanan na ko ma. No tinutupak day di doon nato. Idida mo. Imbaga na abalon. Iso ang nagayatak matkan ko na. Ngam idi nagsikog akon. Impud no na ti amin kanya. Kayat kun asinaan idi. Ngam di na kayat. Kat gapot ang masikugak idin. Awanan tinaramidak pa'y. Kat agpapakaasiak. Darayan mi kumatipan na kaitabon ni Donato inton bigat. Saan amabalin? Mama, maudin apan nakakita tayo ka ni Papa. Palubusan niyo kumaidan. Saan nga rod amabalin? Di kay ka di makauawat. Agparinto mga itisang manang-manang. Uray iti maudi lang ang agundaway. Oh, nasakit tinakam ko. Gapoy tinakaro apong tot ko. Hanggang, sige, palubosak ti ubing asumurot iti tapon. Ngamjak kayat asumurot ka si kababae. Mama, aprobadon ti papeles ko nga agabroad. Agiddan kami iti asawa nga agabroad. Aday ta kayo manan. Agsangit kayo manan. Di mo't nagsaritaan tayon daytoy. Pinalubusan dak anang ipag na iti papeles ko. Saan ka di? Diyak ngamin ninamnama panawan na kanak ko. Mama, sayang day nga oportunidad no jak awatan. Ala, basta gananat kay Jaiwan. Wen, Mama, di kay mandanagan. Kadwak ti asawa ki Jai. May sa ti pagnadan mi kan pagtrabahuan mi. Ala nga rod, agan nagkayon to iti pagilyan apapanan nyo, anak ko.
No kayat ni mamam. Siya kon ti agpaay kas babaunan iti balayo, John. Ha? Talaga? Kaya't mo ti agbali na babaunan, manang? Apay kit tinasaan. Kas tamad ti sigod at trabaho kiti. Nagsardengak la nagtrabaho. Idi si bibiyag pay day di papam. Tadi na kayat nga agtrabaho ak idi. Ha? Ken kayat ko apagsirbiyan ti inam. Tababaan man na ti kasto nga aramita. Kat maikarok tinagbasulakan ko na. Gapo iti pan nakirelasyon ko iti day di papam. No, siyak. Naawat kun ti amin, manang. Napakawan kun day di papa. Kan napakawan kayo matan. Agyaman na. Ngam, basta. Kayat ko apagsirbiyan ti inam, Joan. Sige. Ibagak to nga rod kan ni mama. Alvin anak, yigmun ti danom, ta uminuman ni nanam aklara iti agas na. O, nana. Adto yun ti danom yun, nana. Agyamanak. Kumustan tirik na, manang? Medyo mayat-matan. Nakaginawa ak basit manipod nagagasak. Tumaram ka no amin nga agas mo ko na ti doktor. Iso adi mo liwayan ti agtumar, tapno agimbagkan. Huwan mo ni. Katagyaman iti kadayo kini Alvin dito'y balay. Diyak laing pagarop. Nasingpat kagayam. Kastamatan iti anak mo. Inkarik iti anak mo abantayan ka, manang. Di ka baybayan. Asikasuan ka bayat ti panagbakat mo. Agyamanak. Kat gapo ta nakasingsingpat kayo nga ginakanya. Siyak timang paadal iti anak yu iti daay dito nato. Awanan day di asawak. So asyak timang ibaklay iti responsibilidad na. Iti napanawan ng anak na ka. At da pensyon ko. Kat iso ti pangalaak iti pag-atal ni Alvin. Kabailak apagadalan ti anak ko, manang. Napigsaak pa'y ngagtrabaho. Basta pag-adalak ni Alvin. Agyaman ak nga rod no kasta, manang. Anak, ag-thank you ka kini nanam aklara. Thank you, nana Clara. Nasingpat kagayam. Kunak no nauyong ka, aging gatinggana. Ngam saan gayam. Pasensya ang dakla kuman, iti naipakita kada kayo iti kalabas. Pakawanan da. Saan da ka kagura, manang? Gapot na maawatan da ka. Iso nga awan tirumbang apagdanagam. Biyag. Di tao. Hi, friend! Bea, friend! Ala, imbag man tanagawid ka. Sumra ka. Thank you! Ala, pimintas ka. Talaga? Ay, thank you, manan. Aywan, adakad wa kasi mangputsi ka. Asino? Ni Jude, aday je balay. Jakon ing kuyog tanabannog iti biyahe. Asino day jay ajun? Nobyok, may sa pulis. Professional ti nobyo. Ha? Agsusweldo iti binulan. Iso nga uray sa anak agtrabaho katayos lang. Ngamin, agsusweldo iti binulan ti nobyo. Bea, Iso asika, tay professional mo ti sapulam, friend. Saan nagaputagwapo kat aklunam mo tinadagos. Nga uray awan mo trabaho na. Practical ti biyagitan, friend. Bea, inyagan ka itilang ka. Naluuman day. Yada yung mandita prutas, Alice. Ha? Apay, di mo't paboritom day to ide. Diyak kaya tiangot na. Ibilang mo dayta. Pasensya ka na aginawak ngamin. Ado ti diyak kayat nga angot. Agsakit ti rusok ko. No kasta, masikog kan? Congratulations, friend. Agyaman na ka, Alice. Anyat imbaga tinobyom ngay, idinaamuan na masikog kan.
Siyempre, naragsakan. Di saan kan nga agsubling agtrabaho iti syudad. Saanan? Di na kun palubusan tinobyo kang trabaho. Agkasar kayo ka din? Unang, no next year pa makumikom nga min tinobyo kiti trabaho na. Kasta ka di? Katsi ka, kumusta kayo matan ka ni Mark? Adda ka di matan na pasama kiti nagbautan nyo? Masikog ka di matan? Ni? Advance na unay ti panunot mo, friend. Awan pa'y napasamak iti nagbaitan mi. Anya? Ay na, kundi ang makamot. Ay, anya kay ti masakbayam no iso ti pakiasawaam. Katawan mo't na talgad at trabaho na. Makikons-construction lagayam. Kwa? Ay na, mairamraman kan tulakit di nga agrigat, friend. Naimbag kanya ka, ta professional jay pakiasawaak to. Sikat ti pakasyak, friend. Ngamin, construction worker la ang genobium. Jay kas iti boyfriend ko, professional. Kan, natalgad pa ti trabaho na. Agkasartan, Alice. Sikat ti makaam mo. Total, nahustuan tamatan iti tawan. Kaat ka na kasara. Tamang bukol tan iti pamilya ta. Oray siya, kayat kumatan ti makikalay sa kan ka. Ngamin, kayat kaunay nga agbalin nga asawa. Kan amadagi ti agbalin to nga anak na. Agyaman na ka. Kasta hakmatan ka. Ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka, Mark. Kablaawan ka, friend. Naimbang man, tada ginastos ni Mark anang ikasarkan ka. Kat agons construction laang. Ay, kwa. Manumutlat sweldo na iti dayjay ngay. Nagtitinulungan dang agkakabagyan, Bea. Timulong pa'y ni Uncle Pido nga ulitag na. Ay, piman mo't a Mark. Angam na siyak to ti agkasar. Ay sus, bongga. Saan laak simple, friend? Di mayat, friend. Naimbagan ka, tadakkel sa tisweldo genobium. Wana. Kaano kayo nga rod nga agkasarangay? Dakkelan ta sigog mo. Mabiitan, friend. Isaganaan mi ngamin anaimbag. Tapno yung grande ti kasarmi. Bongga! Ay, kaasim at gayam ko, nanang. Apay Bea. Wana, tamangurkurangas mo at nakiasawaan na. Sana baknang. Anya, pagkunaamot. Kasano, construction worker din nakiasawaan na. Ay na, sigurado. Agrigat to ni Alice iti sidong day dya lalaki. Di mo lalaengen dagita at trabaho, anak ko. Tadisente dagita at trabaho. Kan uray man saan abak ng di asawa na, basta nagagat-lakit di ngagtrabaho. Awan lat ammo kon. Ay, naimbaglakit din ata professional dyan nagbalin anobyo. Kat kaano nga ron nga ikasar na katinubyom, masikog kan. Into no may atawan nanang. Kan mas daawak. Apay asag paminsan nga umay tinubyom dito'y pagababa nga manak ko. Sag paminsan lang nga ruden, tenga trabi ipay. Saan pa'y nga agpaot dito'y. 3 oras nan sala dito'y balay. Kalpasan na pumanaw adagusan. Ay, katgagangay na ata makumikom nga ro iti trabaho na. Pangrabi ngamin no daduma, nanang. Mark, Alice, itatagasawa kayaw. Nasaysaya at no nakabukbukudan niyaw abalay. Uncle, awan pa'y mo't pagbalay may. Ited kaun ti balay ko di sabila. Tawan mo lagna na di jay. Da kayaw ti mang tawid iti dayjay. Ta awan ket nga rod asawa ken anak kaw. Si siya kaun ngagbibiyag. Agawid kayo ijay, tag mula-mula kayaw. When no agtaraken kayaw, itidingway no isaw. Ha? Ay na, agyaman kami, Uncle. Agyaman kami, Uncle. Mala, agsingsingpit kayaw, Agbinadang kayaw, itirigat, ken ginawa. Sapay kuma, tag nanayon tao, ti kinaragsak yaw, at nakaw.
Agyaman kami, Uncle. Nalawan sa unay aramidem akulungan ti baboy, Mark. Wen bakit? Tanayunan tanto ti alaan taburias. Ala, kaalaan ta nga ti agtaraken iti baboy, lakay. Saan tanto nga ta malugi? Awan kastay padasan ta bakit? Amom, marikrik na kanapintas ti agtaraken iti baboy ditoy. Taado ti danom. Iso di ka madanagan bakit? Saan ta malugi? Basta giddanan ta iti kararag. Tamok nga dantulat ta kaasin ni Apo Diyos kadata. Sa paak ti mapanigitalon, tayo nakdalusan dagiti mulak natin bakit? Sige, tasyakton timang pakan kadagiti taraken ta amanok kan baboy. Alang rod. Ano sampay lang ha? Wen, agin nanos ta, lakay. Ag tinulong ta para itinapintas amasakbayan to dagiti anak ta. Asino di kinasaritam iti cellphone, lakay? Di ka sinsin ko bakit? Natay ka ano ni Uncle Pidong. Anya't impatay na. Naatake ka no. Anya. Ay, kaasimot ni Uncle Pidong. Sapay nakasingsingpat. Wen nga rod. Ngaman niya ngay, no jay langan tinagpatinggaan ti biyag na. Awan mabalin tayo. Mapantay makilamay bakit? Sapaan tayo ti agbiyahe inton bigat. Mark, anakan, tangay sika ti kadkadway din ni Uncle mo apidong. Sika nga ron matang timang tawid dito balay na dito syudad. Ay wanam ti balay nawan. Naimbagla pa kitagdagusan may no kas diyang agpasyar kami dito. Agyaman na kante. Nagsasaritaan min nga agkakabsat dayta. Kat napagnunumwan may asika timang tawid dito balay na. Total, adan kabukbukudan mi abalay. Kan masyan kami kan kataulila kan ademang. Iso asikan timang tawid iti daytoy. Sige, ante. Katagyaman akmanan. Saan mi nga ugali ti agagagom tamadi ti kasta. Lalakay kan babakat kami nakakabsat day di Uncle Yo. Saan mi may tugot dagita inton matay kami. Iso asikan timang tawid iti balay day di kabagis may Mark. Agyaman na ka talaga, ante. Inton makalako ta iti taraken ta baboy. Ken dagiti itlog ti manok ta. Patarimaan tanto ti balay ngayon patawid kanyak ni Uncle Ija syudad. Ha? Apay, ijay tayo ka din nga agnaad, Mark. Saan? Ipatarimaan talaang. Ta ipaabang ta. Anya? Napintas ang negosyo ti kasta ija syudad. Papintasan ta. Ang mangilasin tamot iti kwarto, apag turturugan tayo, nagpasyar tayo ijay. Kat, adakan ka day talakay. Sayang ngamin dagiti mulak dito'y napanawan tayo. Ken, biro kung tibagik ti trabaho iti daga. Iso apapintasan ta, di balay tayo ija syudad. Tapaabangan ta bakit? Ngam ipakadam tupay kadaan tim amangan no dida kayat apaabangam day jay. Wen, siyak to ti makaam mo ang makisarita kadakwada. Awan problema iti dayta, Mark. Aramidin nyo ti amuya pagsayaatan nyo. Kukwayon day jay, isungawanan pakibyangan mi. Noan niya ti plano iti day jay abalay. Agyaman nga rodante. Basta di mo ko mailaklako, ano, dapan nakabalin na kaanakan. Tapakalaglagipan tayo iti day di Uncle yo day jay. Wen, ante. Saan to ang mapasamak na ita? Napatig day di Uncle Pidong kanyak. Iso ang napatig mo amin ang napanawan na. Ngala nga rod, adalakit pagpatarimaan mo, sige, makamukan. Nasaya at kit di day taan na panunot mo. Nalakotan dagiti taraken ta, lakay. Wen, bakit? Iso nga parugyantan nga ipatarimaan di balay tayo di syudad. Ang mga latamanan iti sa bali atarak nanta. Tapno adan tumanan ilako tayo. Sige, Mark. Uray ininutin ta apatarimaan ti balay. Tinapatag, malpas. Wen, patcheck nga dakaasi ti Diyos. Bakit? Kasla kaano laang idi matartarimaan ti balay ta. Ita, nalpasan. Mabalinan ang maipaabang, lakay. Wen nga rod. Uray nang ina ti abang ditoy. Sigurado nga adu ti mayat nga agabang. Taasidag iti sentro. When walking distance ko naman. Ala, agrobot ang rodan bakit? Taagawid tamanan ni Jeff probinsya. Tainta kitain lagi ti anak ta.
Inta pa'y gumatang itiyawid ta iti probinsya, Mark. Uwan bakit? Alice! Ha? Ni Bea da iti Ay na! Ay! Long time no see ah! Wen nga rod, imbag ta nakita na kami. Ay na, dandan ni saan kayo mabigbig. Tanagningisit kayo matan. Ha? Ape, ang imisit kayo matan. Apay, anya trabaho yo adwa iti probinsya. Agi sur-sur-sur kayo itinatangala ko yo. May initan kayo? Gagangay na, Bea. Takapudutan jay ayan mi. Una nga may na, madlaw mo akakaasi kayon. Madlaw nga agrigrigat kayo iti kastala ngayo. Ha? No anyat pa nagkitam kada kami, ison Sigangay, kumusta kan? Masikog kamat manan. Una, may katlunton nga anak ko daytoy. Ha? Nagkasar kayon itinobyo? Kwa, inton umay atawanan. Kasta ka di. Aya banda kami to nga rod, Ay, kawana, umay kay to. Nanang. Ala, apaya kas tatarupam. Nagaduti ka muul mo, anak ko. Impagat-pagat nagtasawa ni Edgar, nanang. Anya, no kasta, adda asawa jay nobyom. Ada. Kunak tupay kat, husto tinabayagan nga atap ko. Nakadkadlaw ngamin nga adda asawa day chay. Tapay adi na kaipasyar ijay balayda. Ken kanayon na nga itantan ti kasaryo. Kasano kamin kadagiti anak ko. Ay, ala ka tawatom tigasat mo, anak ko. Anya ngay kat adaditan. Basta suportaran na adagiti anak yo. Tane, awan met namnamaem apangalaan iti pang suportar mo kadagiti anak mo. Nanang, kwartayo man. Nay, pangalaak ngay iti kwartak. Kat nagbasit mo ti mapaglaklakwak iti sampagita iti sangot iti simbaan. Ay, sapay awanan gatas ni baby. Jay amada ngay, awagam tadumawat ka iti suporta. Awanan ti maitid na akwarta, ta nakabalo dun, nanang. Anya, apay anabalod. Indarom ti asawa na ata, grurutap ti babae na. Anya, Ay, problema pa iti pagabang tayo dito itagus tayo. Awan pagbayad tayon. Tani awan mo tin maitid ti ama dagiti anak ko. kat kasano nga rudan anak ko. Agawid tayon iti probinsya. Agpasyudat tayo tun bigat. Tabakasyon dagiti ubing, bakit? Sige, taipasyar ta dagiti anak ta. Agam di tayo mabalin nga agbayag iti syudad Tawan mga sikaso ka dagiti tarakan tayo ditoy. Kaya dagiti mulak. O sige, lakay. Anto iti abang ti balay, bakit? Nagbayad ang ti agab-abang. Idulin mo na lakay. Si kalatan, tas si kangaro ti para igam iti kwarta tayo, bakit? Malaman lang. Ala, agrobwat kayo kadagiti anak ta. Intay man nagpasyar iti plaza. Tarong nyo dita. Tren talangan ti may agure ka. sasapot. Mabigbig ko jaglaklako iti tarong iti sidewalk Tarong yo. Ha? Eh, Ni Bea mo tayo jay. Asit ganta lakay. Ala, agorder ka iti kayat mo akanan, Bea. Kwa, awan pagbayad ko, Alice. da kami ti agbayad. Di ka madanagan, Bea. Agyaman nak. Nalibre ti pangaldawak ita. Ayan dagiti anak mo. Ay, adada iti probinsya. Ni nanang ti mga awir kadakwada, Alice. Kasta ka di. Masapul mo't ngamin amang gadak. Babaan ti panaglaklako kiti sidewalk. Pasaray tiliwan da kami, iso ang masapul nga agbalin kami nga alerto. Sisak lang amin amang supsuporta kadagiti anak ko. Ayan ti asawa mo ngay. Nagkasar kayo ka din. Awanan. Nabayagan anabalod. Gapoy ti kinababaero na, Alice. Kan dinak na ikasar. Tada sigod a pamilyana.
Anya? Iso kablawan ka, Alice. Ngamin, nagasat ka iti nagbalin nga asawam. Nakatumpong ka iti baro, kan nagagat nga asawa. Kat ita, napintasan ti biyagyo. Day tamat ti pagyamyamanak unay iti Diyos, Bea. Ngamin, inikanak iti responsable nga asawa, kan amadag iti anak ko. Ba nagapangapapalak itakan ka. Mababainak nga rod. Ngamin, tinagtagibasit ko ti asawam idi. Iso sorry Mark. Awanan niya man na kanyak day jay, Bea. Mababainak ka talaga, kada kayo.